Hadi baba. Yalnız şu bir bağlantı bu motorun modelini falan yazdık tekrar. O parçayı buldu. 7-8 ay sonra. Sonra abi motoru yaptırdık. 1,5-2 milyar da masraf etti. 5 milyara mal etti motoru. Bak 5 milyara. Bir sattı. Bu dediğim 2010 senesiydi ha. Şimdinin parası olsa belki o tekne 50. Güzel bir şey. Bak. Vay, civarmaya bak. Evet. Sizin eski tekne değil mi? Evet.